Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ecche 24 October, tum olo Soilengta Mahabodhi Moitri Buddho Biharot danor begor dangor dan Moha Kothin Sibor Dan. Gelle helle retto bidire tulottun sudo hadi bein buninei ecche unuttor bhikkhu songho udije di dinne Kothin Sibor Dan tum olo Soilengta Mahabodhi Moitri Buddho Biharot. Goda Tripura rejjor ajar ajar dayok dayika tubo oinei Soilengta hiyongor Sibor Danan ebar do bijok jukkul elo. Sroddheyo Sasonpriyo Bhantere 20 bojor bhikkhu jinghani puron goranai Mahasthobir ijebe mannama gojani oye. Se badeyo Soilengta hiyongor agorir komitir muluk hamdariyunoreo mannama gojani oye. Dan uccherebar agene Manbola MLA Dangu Sombulal Changma punno holat tubo oye ajar ajar dayok dayikarunor udije hoye, "Buno hada amar dhormo somajor sin baje ragebatte omohodo gunor bilinei. Sene lega porar loge loge nuo tummaunor buno hadao sigana omohodo goroj." Suniye lok, ekkena suni so Manbola MLA-r pingul hoda bona. Ei Moha Kothin Sibor Danot ami ma bonunor toppettun ami bein bunona degi. Ei bein bunona bana Moha Kothin Sibor Dan guribatte dai age ba gunor age, se mone gorana thik no obo. Ikkine ama somajot jodi ami sei di oi, sagocche po sabai, mile po sabai, ecche bein buni no janon. Haje lega porar loge loge bein bunanayo ekkan je gunor ham. Ei bein buni no janile ami jeradi Moha Kothin Sibor Dano guri no paribo mui ar. Honna buni dibo amare? Se loge loge ei je pilon adi ani ami bar gore bara gurinei ama somajjore, ama jattore pittimit ami sin pojjo dibar ei jug pei. Se sin pojjo dibar jugano amar no thebo. Judi ami ma bonune ama sigon sigon lega pora gorodonne, BA, MA, master degree, doctor odok ba engineer odok, je profession odi tara jadok na heno, amar jigun ma iyot tubo agon, punyo bola upasika lok, mui hujuli gurim, amar jigunore, amar nadinunore hamakkai guri bein bunona sigebar goroj age. Changma Ro channel-ore hochpana dinei like, share, comment guribar hujuli ragenei bekkunore.